Jahat jalan aso olo jongjong tu dalan nia kabar dosa jalan aso olo sahundulan dot aka pangarehei saipati ni Jehovah dolomo ni rohana jalan sai ido dipikiri rohana arian dot porgi ingot sai ingot dongan na tersurat di Pesal Mesada ayat sada sangat rodi dua saipati ni Jehovah dolomo ni rohana jalan sai ido dipikiri rohana arian dot porgi ingot sai ingot mau ale dongan na tersurat di Pesal Mesada ayat sada sangat rodi dua. Martua mahala naso olo mangihuton tahini akabar jahat jalan aso olo jongjong tu dalan nia kabar dosa jalan aso olo sahundulan dot aka pangarehei saipati ni Jehovah dolomo ni rohana jalan sai ido dipikiri rohana arian dot porgi ingot sai ingot mau ale dongan na tersurat di Pesal Mesada ayat sada sangat rodi dua saipati ni Jehovah dolomo ni rohana jalan sai ido dipikiri rohana arian dot porgi ingot sai ingot mau ale dongan na tersurat di Pesal Mesada ayat sada sangat rodi dua